ang tabuk chamil songna nai tongo norok time bela to photo nukana chamil picture tuijak o chamil hingke to challenge video ni bagai ko tabuk ang song tongo tui kutongo chamil rikha tabuk chamil ri tongo tak songnai songmani nai jongni norok songbai kekai challenge video sarnai chini barsa bai salnoinyo norok soyawi ani channel video no nai jongdi taboi konadi kutugui jongo tai srapsang kana munai o tabo tui karnai tui karba kekai thok bai sernai norok nai jongdi tai logi toktei beranai toktei tabo ang toktei ser jongo toktei ser bai kekai ongkor nai tamnai chamil khiklai nai rok nai jongdi ang jenolo norok basadi sobo norok waisho tuk sami lo songija tola comment kai sadi angkai sawo waisho iko tini hingga kai obono angno bazarong ni pailiya songjak nogono serei sara sanai challenge video khainai norok naitungdi sini toktui munkha ang tabuk chamil renai ikorka tabuk kolnai kol tunggo logi wo jeng soya sauce renai iko tabuk soya sauce ri jongang nok nai mana soya sauce soya sauce re kisa ma color bo judango thok isa smell bota shonyo hai ngota bazena hai Hello guys, nong no lamso kan channel lo. Tina naro channel lo hani video ngjaw kha khorne phelajak. Nogoi makana bongno tini ang chamil channel sarnai borong khakai paya se do kento ba bo hkai barsa amokai sanlai kenta borok bota bahano gya bufayong botabai bufayong abokai bota abokai bufayong norok borok sos holai tola comment kai sade do hingga borok tabo ang sarnai norok nai chungdi chamil challenge sopai norok nai chungdi kai ko tak sando ang bono phung nai chungdi ansano iko chamil mata khorong sanai ang ready 1 2 3 ga do engkan ada le ready 1 2 3 start
yang go nahar de bota paikya yang bupa yang pailia mora dosa gade apa nung sabai do teruk sabai je nung sakhi bai je de sade bo pailia tini kasu tini paya tini bari ke paikya sagade ang wan sung man pai lang tong ne hai pa no ok la sai tong ta ke sai mai thok blai ko mang thang a ana ke blai ko mang hình thang a binang kom hai pa nang tre khai này ke ta sai ne ma no ne ke ta sai man pai ke ta ko pai thang bo bai ma tong si do na sene mora hai pa ba no khana ga do ba no sai tong dara nang ta pai de ne hai pa no ang pai thang da ye gare borok bota bai bahan ko bahan okte kale bahan amaso buhayo bota bai buphayong bono sate budara dekta pai jak pai de chapo gai par bo pai le da de botar pai le ta te bota na pai si iko sa jung sa bai je ni ban ta na bo hai pun chamin ga ne shoot dong cha na ba ke mora khai ni khai sal le kalau saya tengah saya malah asal tahu ni bagai. Mà phải chịu Sawalia. norok nugi ma khana so pai kya bota pai kya kai next video to jong lai seng next video kai paya bai wa se pro paya no char nai to mo sar nai tolo comment khai sadi kai julu chips sadin chamani borno to sarak to borok to julu chips sai magra bo yo gwasta ga bang chanai haipan abo online order khajak sokpai ko sopai ke nong nang ang sai phunung nai norok nai chungdi ke tabo bong no to sarima phunuka borok no pai se pro video rok nai angkai norok nai ji ang toro description no link re na norok nai ji katai tom sanamu sade like khai de te comment khai de te subscribe khai de te share khai de jana sini ja borok tola comment khai sare e bono so sini comment khai salni ka Salia. sare bo sare bo tene bagang suno tata tada